السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. معكم الأستاذ كريم économiste في هذا الفيديو الجديد، فيديو رقم 14، partie 14 من سلسلة شروحات المادة ديال la comptabilité nationale الخاصة بال semestre 5، option économie، option économie gestion. في هذا الفيديو ان شاء الله غنخدموا واحد l'exercice في les comptes. راه شفنا، سالينا les comptes ديال les différents secteurs institutionnels اللي كاينين. دابا غنخدموا واحد exercice، يعني غنخلطوا، نحاولوا نخلطوا 3 secteurs ونخدموا les comptes ديالهم. Donc les statistiques du service comptabilité nationale d'une économie fictive ont permis d'analyser l'activité du secteur institutionnel comme suit. Donc عندنا ال secteur administration مش كيتميز، rémunération de salaire 2120، dont salaire brut versé aux ménages 1560، subvention d'exploitation accordée aux sociétés quasi-sociétés 370، subvention d'investissement accordée aux sociétés quasi-sociétés 265، prestations sociales versées aux ménages 2900. Pour les sociétés quasi-sociétés non financières, on a rémunération de salaire 6400، dont salaire brut versé aux ménages 1700، impôt lié à la production 810، impôt sur les sociétés 180، production 18320، formation brute de capital fixe 10040، variation de stock 65، intérêt reçu 285، dividende reçu 160، dividende versé 500، intérêt versé 950، consommation intermédiaire 9850. Pour les ménages, secteur ménage, valeur ajoutée brute totale 5380، formation brute de capital fixe 1320، valeur ajoutée brute des entrepreneurs individuels 3250، production 6880، impôt sur le revenu 1100، impôt lié à la production 120، impôt intérêt versé 540، rémunération des salaires 924، dont des salaires bruts versés aux ménages 690، capacité de financement 675، cotisations sociales salariales 850، dividendes reçus 320، intérêt reçu 590. Donc première question هو dresser les comptes de sociétés quasi sociétés non financières. Donc نبداو ندريسيو les comptes ديال les sociétés quasi sociétés non financières. اول حاجه غنبداو ب la production. نمشيو les sociétés quasi sociétés non financières، donc la production ديالهم 18320. Donc ها هو production، ها emploi ressources، compte de production 18320. La consommation intermédiaire، donc حاجه دخلناها هي la production دخلات، donc دخلنا la production، donc la production هي consommation intermédiaire 9850، donc هي 9550. Donc باش نحسبو la valeur ajoutée brute كنشدو la production moins la consommation intermédiaire، كتعطيني 8470، هي 8770. Subvention d'exploitation، subvention d'exploitation راه ما كاينش في les données اللي عطاونا ال secteur société quasi، ولكن الى رجعنا les administrations publiques غنلقاو subvention exploitation accordée aux sociétés quasi sociétés، ها هو 370، هي اللي غندخلو عند هنا، هاي 370. La rémunération salariale 600، 6400، ها هي. L'impôt lié à la production 810، ها هي دخلناها. Donc après كنحسبوا l'excédent brut d'exploitation اللي هو la valeur ajoutée زائد subvention d'exploitation moins la rémunération salariale plus l'impôt lié à la production، donc 1630. Donc هذا هو ال compte de production. Après le compte de revenu dépenses، ال compte de revenu dépenses هادشي subvention كنعاود نكتبها هنايا في les ressources ديال ال compte 1630. Donc كنزيد ليها les éléments، ها اول حاجه عندنا intérêt reçu وعندنا dividende reçu، ها هما intérêt reçu 285، dividende reçu 160، هادشي اللي عندنا. Après بالنسبه les emplois عندنا intérêt versé، dividende versé، وعندنا impôt sur les sociétés، هما كتبتهم intérêt versé، dividende versé و impôt direct اللي هما impôt la société كتسموا impôt direct. Donc هنايا pour les sociétés quasi sociétés راه ال revenu disponible brut راه كيساوي épargne brute. علاش؟ حيت ما عندهمش la consommation finale. Donc يعني هاد les ressources moins هاد les emplois عطوني épargne brute 445. هذا بلا ما ديرو، الا بغيتو ديرو ديرو، حيت pour les sociétés quasi sociétés و les institutions financières راه ال revenu disponible brut راه كيساوي l'épargne brute. علاش؟ حيت ما كاينش عندهم ال consommation finale. ولكن pour les ménages، les administrations publiques، لا، l'épargne brute راه هو ال revenu disponible brut moins la consommation finale. Donc après بقى لنا le compte de capital. Donc كنشدو هاد l'épargne brute، ها هو اللي خرجنا نكتبو هنا. Donc شنو غنزيدو ليه في les ressources؟ غنشوفو ها عندنا واحد subvention d'investissement accordée aux sociétés quasi اللي عطاتها les administrations publiques. Donc غنزيد نكتب هنايا subvention d'investissement، ها هو 265. Après, في les emplois عندنا formation brute de capital fixe وعندنا ايضا la variation de stock، خصهم يتكتبوا في les emplois ها هما. Après كنشدو هاد total des ressources moins هاد total des emplois يعطيني ناقص 425. ملي كتكون ناقص راه كتسمى besoin de financement. Donc besoin de financement ب 425، ها هي besoin de financement 425، هي حسبتها. Donc هادشي pour le société quasi. دابا ننتقلوا ل question 2، هو dresser les comptes des ménages. غنديروا les comptes des ménages. Donc les ménages, première chose غنبدا ليهم بال compte de production. Les ménages, شوفوا les informations ديال les ménages, les comptes de production. اول حاجه عطانا la production 6880، ها هي 6880. Pour la consommation intermédiaire ما عطاوهاش ليا، ولكن هما عطاوني la valeur ajoutée brute totale 5380، يعني غنجي ندير هنايا 5380. Donc la consommation intermédiaire شنو هي؟ La production moins la valeur ajoutée brute تعطيني 1500، لان la production ناقص هادي consommation intermédiaire كتعطيني valeur ajoutée brute. Donc هما عطاوني ال valeur ajoutée brute، ممكن نحسب ال consommation intermédiaire. Donc la valeur ajoutée نكتبها هنا. Après نشوفوا les données اللي عندي. نرجعوا secteur ديال ال ménage، عندنا rémunération salariale 924، وعندي impôts liés à la production 120. Donc نجي نكتبهم، هما rémunération salariale, impôts liés à la production. Après كنحسب l'excédent brut d'exploitation اللي هو بهاد 5380 ناقص la somme ديال اللي كتعطيني 4336. Donc ها après كنتقلوا le compte de revenus dépenses. Donc كنجي كنكتب هاد excédent brut d'exploitation. Après نشوفوا ال rémunération salariale reçue. الا جينا لاحظنا نلقاو ان l'État كتعطي les ménages واحد ال salaire ديال 2100. L'État كتعطي les ménages واحد ال salaire ديال 2120، ها هو الاول. و les entreprises, les sociétés كيعطوا les ménages واحد ال salaire ديال 6400. شوفوا ال rémunération salariale، وحتى هاد les ménages راه كيعطوا les ménages 924. Donc 2120 زائد 6400 زائد 924، donc يعطيني 9444. Donc هذا هو ال rémunération salariale reçue. خاصني نجمع ديال les différents secteurs، حيت les secteurs هذوك les salaires راه كيعطوهم غير les ménages، كلشي كيعطوهم les ménages. Donc هنايا après عندنا هادي la prestation sociale. كنلاحظوا بان l'État كتعطي prestation sociale versée aux ménages. Donc prestation sociale كتدخل les ressources عند les ménages، هي prestation sociale 2900. Donc après نشوفوا les différents. هذا عندنا هنايا عندنا intérêts و dividendes reçus. Donc تا هما كيدخلوا في intérêts و les dividendes reçus. Donc هادشي اللي عندي في les ressources. Après, les emplois, les emplois pour les ménages. اول حاجه عندي les cotisations sociales salariales، ها هي cotisations sociales salariales. عندنا intérêts versés 540، ها هي كتبتها. عندنا ال IR, impôt sur le revenu 1100، ها هو كتبتها. بقات لينا la cotisation sociale imputée. La cotisation sociale imputée، اش كتلاحظوا؟ كتلاحظوا بان هاد les salaires اللي كتعطي الدوله les ménages فيهم 1560 ديال brut، 1560 brut. Donc la cotisation sociale شنو هو؟ هو الفرق بين هذا وهذا، الفرق بين هذا وهذا. Donc الا شدينا هذا ناقص هذا، donc نشدو 2120 ناقص 1560 تعطيني 560. Donc ها هو 560، هي الاولى. غنزيدو la même chose pour société quasi-société، كتعطي 6400 ديال les salaires، فيهم هذا 4700. Donc الفرق بيناتهم هو ال cotisation. Donc الفرق هو 1700. زائد نشوفو ديال les ménages اللي كيعطوا les ménages، 924 ناقص 690 عطاتني 234. Donc هاد la cotisation sociale. MPT cotisations sociales PT هو المجموع ديال هادشي. الا جينا جمعنا 560 زائد 1700 زائد 243 تعطيني 2494، 2494. Donc هكا كيفاش تا حسبتها. Donc ها هي 2494. Donc après كنشدو total des ressources moins total des emplois باش يعطيني le revenu disponible brut، هو هذا 12660. Donc هاد le revenu نجي نكتبو هنايا. Donc هنا هما شنو عاطين لينا؟ حيت la consommation finale ما عطاوش ليا وما عطاونيش هاد l'excédent brut. Donc هادو نساوهم دابا، تنقول لكم كيفاش حسبناهم. شنو عطاونا؟ عطاونا ان هاد l'agent عنده capacité de financement. Donc غنجي نرسم هاد le compte de capital وغنكتب ليه هنا capacité de financement. هذا غنخليه خاوي، excédent brut، épargne brute، تنقول لكم كيفاش تحسبنا. نخلوه خاوي، هذا خلوه خاوي. Après عطاونا la formation brute de capital fixe كيساوي 3320. Donc ها هو جيت كتبت هنا هكا. Donc ممكن ان نحسب هذا l'épargne brute. كيفاش كنحسبو؟ غنشد هذا زائد هذا يعطيني 1995. Donc هاد l'épargne brute غنكتبو هنايا. Donc باش نقدر نحسب la consommation finale، حنا كنعرفوا بان l'épargne brute هو le revenu disponible brut moins la consommation finale. Donc la consommation finale اش غتساوي؟ غتساوي هاد le revenu disponible brut moins l'épargne brute، يعني 12606 ناقص 1995، donc عطاتني 10611. Donc هاني درت les comptes ديال هاد les ménages. دابا dernière question، هو قال لك calculer la valeur ajoutée brute spécifique du ménage. المهم هنا عطينا هما في les données، عطونا la valeur ajoutée brute totale 5380 وعطاونا la valeur brute des entrepreneurs individuels. Donc غنشد هذا ناقص هذا باش يعطيني la valeur brute spécifique اللي هي 1130. نتمنى انكم فهمتوا هذه l'explication هذا. ان شاء الله في الفيديو المقبل غنبدا نشرح لكم الطابلو ديال les entrées et sorties في tableau de synthèse TES، ونشرحوا لكم، نخدم معكم des exercices، و après غننتقلوا les parties الاخرين اللي بقاو في الدرس ديال la comptabilité nationale.